Guys, this is my terrace. Ano guys, oh? Waterproof. This is my terrace, waterproof. Balot-talo, mga chinilas guys, oh. Ari na sa tangan ko guys, oh. Tobe guys. Ari na guys, oh. Man. This is my terrace, guys. Gabaha na guys, gabaha. Oh, mga chinilas ko guys, oh, na waterproof. Sila ya guys, waterproof. Na bawang ba malinis ang tubig guys. Guys, malinis ang tubig. Saan galing tong tubig guys? Waterproof na ang house ko, waterproof na. Guys, ano masabi nyo guys? Maswimming ko di guys. Maswimming ko di guys. Mula habon guys. Maswimming ko di sa akong nga terrace. Na terrace. Waterproof na terrace guys. Oh. Wala ako sa habon naman. Terrace. Guys, ano masabi na guys? Ang ulan guys, oh. Oh.